Izanywe kangangoko, usista nguhamba notata omncinci, kwayothethwa noosista bam, kwayothethwa into yonke ipasile ngoku, sayinwe phantsi. Hallelujah. Ndiyayibulela loo nto leyo. Uba kwaba ixesha likho kuyarhwatshilizwa kweli xesha likho. Amen. Ukurhwaphilizwa ayikho enye into eyenzekayo. Amen. Ndiyabulela, ndibulela Hallelujah. wethu nentombi nayo iyazama kangangoko wethu emsebenzini. Jesus. Naye iyazizamela wethu. Amen. Akuzufana, akakwazi uyazizamela into eninzi noba usehlala-hlala cele loo sentana. Jesus. Ndiyambonga ubaba, ndimbonga ngamagama amakhulu. Iyasinceda kuba ke sihambe ezindleleni sesihleli njengangoku, sihleli sinaye apha phakathi kwethu, ukhona phakathi kwethu. Amen. And noba sikuthi loo nto uyenza, uyakwenzisa ngekuthi uyoyika yonza ngithini na le nto, uThixo ukho uza kwenzisa. Hallelujah. Uyasenzisa so. And ndibukele nento enkulu benana sakhula, indlela esakhula ngayo sasingakwazi nokwenza nanto, ufike sihleli ntombazeyika umntu mxela uba nakaye osenzile. So ngoku bavele ngoku kwabonakala uba Yesu usithathe apha wasibeka phi? Phezulu. Ngoku ke ukuthi noba secinga uba hey, make ndiyokhonza nako namhlanje, umzekelo uhlale kuzifuna uba ubaleli, ubukela thina, akanikwa nanto nanto, ubukela thina, uzobukela. Amen. Hallelujah. Ndithanda kanye loo nto le bakalosi kade kuthiwa heyi anazi mntu, kude kuthiwa njengoba nisiya nje nkosi kuzawungasikabane nje sithi hayi bo, siyakwazi ukwenza yonke into thina, kodwa singayenzi inkonzo, siyiqale ekuqaleni, siyoyikhupha, siyoyikhupha, sithandaze, sihambe, sosukana. Amen. Ndiyambulela uThixo. UThixo nguye yonke, uThixo ungundlela zaziyo usebenzisa uthi sewuxakene nobomi kodwa hayi bo, ndisibona nje ndithini, uThixo akususe eso sandla sisesilevini. Amen. Uthi hayi bo, ingandim lo, ndinganje ndandisokola kangaka, ndisithi akuThixo akuphumezile into yakho yonke iphumelele ngenxa yakhe qha. Amen. Siyamthanda, simthanda umntu, simthembile ngamagama. Hallelujah. Amen. Uthandaza unethemba kuza kwenzeka. Umzekelo ophilayo, laa nto yayikathi into emapheli ingaba yiyenza njengasemapheli phayana, yayisenzeka into eyayisenzeka, sathandaza notata kwavokotheka, sakhawuthazela kumfundi, hayi kwathandaza wathini wathini, wathi masize nenyiwe, sasize nakwayo sasixesha.